Ji dada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bála asó né dada? Keén asó? Ar óilde añár fua keén asé? Bála asé né? Añár fuare uggúa salam hoiyé buli hoiyón. Ar óilde añáttu ekkán onottún mosala fusár goittó mone hoór. Mosalan óilde ei dóro bou zamai fuk fosím neittí. Neçe dére bouwóttun hondha hottú táka foribó, zamaittú hondha hottú táka foribó. Yián ekká gorí zainto mone hoór. Ar ki yián Kuran kitabot asé né? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa muazzaz báiye beci cúndor sual házir, jazahullahu taala khaira. Tar sualor kúlasa óilde, bou zamai zodi fuk fosím neçe, tóile bouwóttu hontí táka foribó? Bouwóttu ki dhendha hottú táibo náki bandha hottú tákibo? Zodi fuk fosím neçe dé óile, yián ki Kuran hádisor duara sabit náki ene maincé hoó hoi goré dé? Onorar muúntun añár muazzaz báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muazzaz báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé, hákikotor mazé, yáni córiyotor mazé asé dé, yáni mocrú. Dhen háit óiyore neçon. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hámica dhen háit óiyore, dhen dháhor hát ziyán asé yián matár nise diyore endilla gorí gúm zaito. Íba fuk fosím óileó, uttor dóin óileó. Yáni dhen dhíkka goríyore, dhen dhíkka háit óiyore gúm zon, yián sunnot, yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor feil. Toi yián óilde ki córiyotor motlob. Ebattá bou zamair dormiyanor mazé dhen dháhor hottú táibo né, bandha hottú táibo, yián hono dóra bandá nái córiyotor mazé. Zettú zendilla raha, aram lage, cánti lage, neçibar somot de bou zodi bandha hottú rakíyore zodi, masalan, cánti fadde óile, aram fadde óile, tóile dhen dháhor hottú rakíle zodi cánti fadde óile, aram fadde óile, hono haraj nái. Ó amma dhen háit óiyore neçon yián hono wajib no. Unikán zodi no neçileyo guná no lagibo yiánor mazé. Uggúa Ummu Hafsa, yáni, afwan, Hafsa Ummul Muminin radiyallahu taala anhar hadis, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feilore tái nokol gorer. Íba yáni zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ttún ne Hafsa bin Umar radiyallahu taala anha. Tóile Hozrot Hafsa Ummul Muminin radiyallahu taala anha Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor feilore nokol goredde. عن حفصة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن يرقد وضع يده اليمنى تحت خده ثم يقول: اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك، ثلاث مرات. Yáni tinbar endilla gorí hoitó, اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hóde zeéñtte neçibálla ar, mane, gúm zaibálla erada goré, e thaimor mazé dhen hátor, dhen dháhor hát yiánore, yáni balicor nise diyore, dhen dhíkka óiyore, en goittó, gúm zaitó. Tar bade ki hoitó? اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Íba dua. Gúm zaibar agottú forede dua Rosul sallallahu alaihi wasallam foittó de. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Óde tinbar tokrar goittó. Toi muhaddise hoódde, ثلاث مرات yián asé, yián sára hádis sahih. Lafz ثلاث مرات hoódde hotá yián, yián óit fare bas rabi ókkole ezafa goijjé. Yá to ar hono ekkán wajá óit fare, kintu muhaddise hoódde ki, ثلاث مرات, ede hádisor mazé nai, yián hoibólla zaddo, argin sahih. Tóile mutamuti hotá óilde, hádis córif ibá sahih, ibá hono gubar nai. Abu Dawud córifor mazé endilla, yáni Nasai Córifor mazé, Abu Ya'la, ibá Musnade Abu Ya'la, bout boro hádisor kitab to ín, ére hádis córif ibá asé. Tóile añí kúlasa hotá uán buzáibolla saidde, boure dhendha hottú rakíbo né, bandha hottú rakíbo né, ar dóra bandá nái. Zamaiye ar bouwe dunizone solla gorí, mocora gorí, ze zinti cánti fa, inti neçibo, honó osubida nái. Ín honó hádis Kuran loi honó kisímor taalluk nái. Ó amma uán asé, uá honnán. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame neçibar somot dhen háit óiyore neçço, dhen hátor hát ziyán asé yían balicor inti diyore, balicor nise gola diyore endilla gorí neçço. Yían endilla Rosul sallallahu alaihi wasallame aram faito, endilla gorí neçile. Buijjó né, yían óilde sunnot mustahab. Wa amma bou zamai dormiyanor mazé dhendha hottú, bandha hottú yían honó kine dóra bandá nái córiyotor mazé. Ze zendilla cánti fa aram la, dunizone ettefake endilla gorí neçon, yían honó haraj nái, ibá fozin kaide, e fuk fozin óile uggwá, uttor don óile uggwá. Acá gorí ettur foijjonto ar muazzaz báiyor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.